Cara menaunya ini. Naon? Cara membetulkan, Merusak. cara merusak kulkas. Bukan enak kau cara ngerusak. Cara merusak kulkas. Karena YouTube kayak YouTube ya. Tong kagok kita ngomongnya ngerusak gitu. Untuk pertama-tama kita harus membongkar kulkas. Kabelnya. Kali aja ada yang putus. Kabel. Kabel yang ngehes sih. Itu nyeng, diduruk. Duduk dibakar. Nah, Rahman Bandar Rongsokan, Bandung. Terima kasih.